cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal ɛ nɛr mal kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ pal piny kä banɛ ruac liŋ. Ɛŋut kän kɔn rɛy ruacdan banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn la lɛri kɛ thuŋ nɛy ti naath, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak ni di kɔ̱kiɛn. Mi subscribe ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bi ruany tin kɔn ti nööŋ kɛ yɛ kä Nuer Online TV bikɛ ku la liŋi kɛ pɛ̈th kiɛ bikɛ mal a jeki. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi ci naath mɛr kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä, mi ci rɔɔdɛ bar. Ca wut ëë ci naath mɛr kɛ buɔ̱m ca lat ɣöö ca jɛ kɛp, jɛn lɛr dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ruac in ca lat ɣöö ca wut ëë ci naath mɛr rɛy wec kä South Sudan kä Wau ca jɛ kɛp polisni. Ɛn wut ɛmɔ mɛrɛ naath rɛy thuɔ̱k mi di̱i̱t kä Jur River County. Ɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ kɛp naath mi bɔk naath thi̱n. Ɛn wut ɛmɔ cual ciötdɛ Agiu, Akot Agiu. Cuɛ nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan näk kä cuɛ nɛy ti 45 cuɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱a̱th ɛn mɛrɛ naath thi̱n kɛ buɔ̱m. Rɛy nɛɛn tin ci tɛth niɛn ram kɛl ɛ ciek ca lat inɔnɔ. Ɛn wut ɛmɛ mi cual kɛ Agiu, Akot Agiu, jɛn go̱o̱r ni den kä wut dɔ̱diɛn. Mi go̱o̱r ɔ den kä wut ɛmɔ ca lat ɣöö ci wut ɛmɔ cɛ den cɛ jɛ pen Agiu, kɛn gua̱th ɛmɔ cu Agiu cuɛ cu nhɔk ɛn ɣöö kiɛ cuɛ lat mi ce̱t nɔmɔ, lat ɛ jiäk ɛmɔ cuɛ cu la lät ɛn gua̱th ɛmɔ. Cuɛ nɛy ŋuan cu yo̱ moc kɛ riɛk, ɛ lo̱ ci yi̱k ɛn cikɛ tɛth niɛn kä cu nɛy ti cuɔp kɛ 45 cu yo̱ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Nɛy ti tɛth niɛn kɛ nɛy ŋuan kä nɛy tin kɔn tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ nɛy 45. Kä nɛy tin kɔn ti tɛth niɛn ram kɛl rɛydiɛn ɛ ciek ca lat inɔnɔ. Mëë cɛ naath näk ɛn Agiu cuɛ rɔɔdɛ bar, kä cuɛ ŋɔc gua̱a̱th mi kua̱ckɛ, cua jɛ cu guɔ̱ɔ̱r kumɛ kiɛ ci polisni tin te rɛy wec kä Wau ci kɛn cu ŋɔc kɔrɛ kɛ go̱r kɛ ba jɛ kɛp kɛ jɛn ɛ dec. Ca lat ɣöö ci ram ɛn la Major General ni James Simon mi la kuäär polisni kiɛ ram ɛn la commissioner rɛy wec kä Western Bahr el Ghazal State cuɛ lat ɣöö cikɛ wut ɛmɔ yɛn kɛ duer ɛn ca lat. Ca lat ɣöö ca thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dan ɛn lätdɛ riɛk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛŋu mi lätdɛ jɛ jɛ, kiɛ ɛŋu mi lätdɛ Agiu riɛk ɛmɔ kɛ jɛ, kiɛ ɛŋu mi bäkɛ naath kɛ jɛ kɛ buɔ̱m rɛy markɛtdä kiɛ rɛy thuɔ̱k mi di̱i̱t. Lat jɛ nɛy tin ci nɛn gua̱a̱th ëë bäkɛ naath kɛ buɔ̱m thi̱n ɛn ɣöö lätdɛ jɛ a lo̱ jɛn a ram mi ci math kɛ kɔaŋ, kiɛ cɛ thokdɛ cɛ jɛ moc. Ca wut ëë ci naath mɛr kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ cua cu kɛp kɛ riɛk ɛ dan ɛn cɛ lat. Kä nɛy diaal tin lat kɛ ti jiäk la raan kɔn a math ni kɔaŋ kiɛ bɛ math kɛ wäl bɛ mi jiäk bɛ kulɛ lat. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ŋuan kɛ dueer kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ram mi ci math kɛ kɔaŋ kiɛ tap, cɛ lɛ la puɔ̱cɛ kɛ lät kä mi jiäk kiɛ kɛ lät dui̱rä. Ɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi ca ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö nɛy diaal kɔn lat kɛ ti jiäk la raan mi jiäk kɔn a lät, la raan kɔn a meth kɛ nhiam kɛ kɔaŋ kiɛ bɛ math kɛ wäl ɛmɔ, bɛ mi jiäk dɛ bɛ kulɛ lat. Ɛ riɛk ɛmɔ ci wut ɛmɛ cɛ jɛ lat nɛy ŋuan ti cɛ näk lɔrä baaŋ kɛ nɛy 45 ɛ ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi di̱i̱t rɛy wec ɛn wi̱ni kä Bahr el Ghazal ca lat kä jɛn wec ɛ cɔal kɛ Jur River ɔnɛ, Jur River County. Jɛn ca lat do̱ kɛ run tëë ci wä kiɛ run da̱r kiɛ run kɛl. Cɛ tek riɛk ti ŋuan lo̱ŋ ti ci rɔ lat kɛ jɛn kui̱ buɔ̱m kɛn ɛmɔ kɛ ɣöö la naath rɔ̱diɛn ɛ näk kiɛ la naath ɛ näk kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ni kɛ buɔ̱mni. Ci riɛk ɛmɔ cɛ cut thi̱n ɛnɔnɔ. Ɛn täämɛ ɛ cual kɛ nɛy diaal ɣöö dee kɛn duɔ̱ɔ̱p ce̱tkɛ nɔmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ nɛy tin kɔn tin la kumɛ. Dee kɛ mɛc kiɛ ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ muɔth muɔth ɛ tekɛ kɛ nɛy tɔ̱ dee woc tetkädiɛn. Ca wä mɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔaŋ ɛn da̱a̱n kual math kiɛ tap math kɛ kɛn tin kɔn tin yar kɛ naath kɛ ɣöö bi raan bɛ mi jiäk bɛ jɛ lat. Bi rɔɔdu bor kɛ kɔaŋ kä gua̱th ɛmɔ, bi mi jiäk bi cu lat kɛ ɣöö run cäŋ wa jɛ luk ba jɛ kɛ lo̱ ɛ ji̱ ram mi cia gua̱n dui̱rä kä ji̱n ɔ ci riɛk mi di̱i̱t ci jɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ca lat Agiu ɛn ɣöö cɛ nɛy ŋuan näk kä cɛ nɛy ti 45 cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th ëëdan ëë ca lat kɛ jɛn kɔn in ti̱ti̱, ca lat ɣöö cɛ rɔɔdɛ bar ɛ ca jɛ kɛn täämɛ ci kumɛ cɛ jɛ kɛp, ca naŋ rɛy thi̱jiɛn ɛ lo̱ ba luk kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin la yian kɛ gua̱n dui̱rä. Mi ci duer mi di̱i̱t mi ci jɛ lat. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. cɛ bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.